kita lagi dalam bis. Cowok cuma 4 orang ini nih. Sisa cewek-cewek. はい、ごめんなさいね。着いてから説明しようと思いましたけど、トイレ行ったりバラバラになったらいけないので、今説明しておきます。船に乗るのは、6時半になったら乗船ができると思います。行くと必ず番号を札くださるから、それを持っておかないと乗船できませんので、しっかりもらってください。受付におられると思います。で、船に乗ると、ピアノが後ろになって、前に右側の方のずらーっとがインドネシアの子です。で、左側の後ろの方から順番にうちのごめん日本外国人によって差別するわけじゃないですけど、料理の出し方があるからね。で、こちらが日本人で、真ん中のところに5人ほどインドネシアの子が入ってほしいと思いますという形です。それで 2,3 人が日本人が入る、5人ほどまた日本人が入る。で、その中に正木さんも私も真ん中の方に入りますので、怖がらずにどなたか真ん中に来てください。お願いします。で、インドネシアの子たちにはみんなちゃんとした、はい、料理の中身が考えてありますので、遠慮なく食べてください。お酒とか、鶏は牛肉、豚肉は使ってないそうですので、安心して食べてください。で、あともう一つは、今日はインドネシアの子が半分おられますので、飲み放題はやめましょうということで、申し訳ないのでありません。で、ビールは飲んでください。ウイスキーもウイスキーじゃなくて、チューハイ、タコ入ってるかな、はい、それも出してあります。ただし日本酒が高いので、日本酒とワインは自腹で飲んでくださいということでした。よろしくお願いいたします。で、ジュースは飲み放題ですから、しっかり飲んで、ビールも飲み放題飲んでください。はい、よろしくお願いいたします。何か質問ありますか？ありませんか？ないですか？大丈夫ね。はい、席間違わんようにね。はい、お願いします。お疲れ様です。自由行動です。はい、いってらっしゃい。はい。いってらっしゃい。いってらっしゃい。はい。Oh ini artis TikTok. Sehat. Salam dulu, Salim. Salam dulu sama kakak TikTok ini. Oh, enggak. Rame juga. Ada lantai. Nggak ada lantai. Itu bawah tanah kayak. Chicago. 切符が2つあるんですけど、船に乗るときにこの青い方は渡します。で、こっちの紫の切符は持って帰ってもらって大丈夫です。わかりました。ありがとうございます。 Mengapa dia? Jadi waktu naik kapal itu kita gantian loncat ke laut gitu katanya. Nah, jadi nomor 24 loncatnya ya itu nomor 24 loncat ke laut ya. Jadi habis aku ya. Nah kalau ini dibawa balik nggak apa-apa. Yang biru, yang bawa ke sini lagi nggak apa-apa. Terus yang nomor ini apa? Yang ini ntar di kapal serahin. Di kapal. Makasih. Aku sendiri yang beda. Wih, kok bisa? Persetan biar dia di lantai bawah kapal tadi. Kita lagi sibuk. Ini pada naik kapal, orang Indonesia semua. Dekat ya? Teman kita kurang satu ya. Ada dia.
Ini kita lagi nungguin kapal. Ini kan rencananya mau makan malam di atas kapal tuh. Nah sekarang itu masih jam 6.15. Nah sementara keberangkatan 6.50 ya. Ya 6.50 keberangkatan 6.50. Jadi nunggu ya sekitar 40 menit, 30 setengah jam lagi lah. Rame, banyak orang Indonesia. Nah, ini orang Indonesia. Tuh. Jadi banyak Indonesia. Ini kita lagi ketemu sama pejuang-pejuang rupiah yang cewek ya. Ini deh. Hah? Wih, gila emang. Pada乗船開始となりますのでね、お願いをいたします。じゃあ、黄色い煙突のね、銀河の方をお進みいただいてですね、手前写真撮るところにスタッフもおりますからね、よかったら言ってください。はい、Oh ya. Kita biru loh. までお進みください。 oh iya. 白いカードの方ね、 Biru. Kita biru ya. Lah iya. はい、すいません、お待たせいたしました。 Boleh tiba. Kan real apa pakai? Real apa pakai? Cuma dulu. Iya, pas SD tapa. Tahu kencat? Kencat itu yang jalannya. Oh, begicat. Pakai teh. Kicat, Pak. Lain inyang kencat. Acak kayak. Nah, acak kayak lah. Acak kayak. Soklin matang. Tadi apa ya? Tadi minumnya apa ya? Paling bakal. Nani? はい、乗るときにね、このカード必要になりますからね、お手元にご準備しておいてください。じゃあ、黄色い煙突のね、銀河の方に進んでまいります。お待たせいたしました。 Biarin duluan aja. Ah, itu gimana? Ikimashou. Dulu aja kameramen itu di belakang biasanya. Walah, bilang aja lihat. Hehe. Kita di belakang. Yuk, waktunya berangkat naik kapal. Si Joni Jelek. Kok bisa? Salah posisi. Salah posisi kan? Kepala Aduh. keluar sempak, Lempar. kepala keluar sempak. Enak banget nih kalau atas di mobil. Pakai tas sempak, sama tas. Pada video. Lautnya bersih. Lautnya bersih gitu. Bau ikan.
Kenapa? Ini kita nyerahin kartu. Kita masuk sini. Seru banget cuy. 向かって B の席 B はい Seki. みんなこの間 Ini B. インドネシアの方、豚肉の料理がダメな方、こことあとはもう向こう側ですね。はい。はい、ここ5席とあちらの DE になります。こっちと、ここが5席と向こう側ですね。D と E が豚肉がダメな方ですね。わかりました。はい。Sini. Mau sini situ? Bebas? 向こうに2人入る2人 あちらね。あちらに誰が女性さんとさんはい。そこあんたそこ座ってここ座ってSuruh duduk di sini. Bisa-bisa mah. Ayo. Cowok ada 4. ところに彼が座る。 Cowok ada 4 disuruh bisa-bisa gitu. かもしれません。で、これからですね、ドリンクの方を飲み物ですけれども、お好きなねお飲み物をご注文いただきます。各テーブルにドリンクメニューというのが置いてございますので、それでお飲み物飲みたいものをおっしゃってください。で、一つワインと日本酒、はい。ワインと酒はそれぞれ飲まれた方がお支払いをしてください。飲んでもいいですが払い放題でございます。いいですか？ワインとお酒は各自、お支払いいただいて下船ください。でないと船降りられませんので銀河で働いていただくようになりますのでよろしくお願いいたします。いいですか？はい。で、あとね、またデッキの方に出られるお時間もあるそうです。出港しまして2、30分ぐらいしますと宮島の方の近くを通るそうです。で、そちらでお写真タイムといいますか、デッキに出てでもちょっと暗くなるんじゃないかなと思うんですけど、あと帰りですね、お帰りの際にまたデッキで、ちょっとお写真など撮っていただくお時間があるそうでございますので、その際はね、出て、ちょっと潮風当たってみてください。はい、約2時間の旅でございますけれどもお楽しみくださいませ。ではこれからじゃあ先にお飲み物を、聞いていただいて、その後お飲み物揃いましたら、ご挨拶に参ります。よろしくお願いいたします。それではですね、これより各テーブルちょっとお飲み物のご注文をお伺いさせていただきます。後にですね、皆様お揃いになりまして船内のご案内をさせていただきたいと思います。Kalau mau pesan bir bayar, dia ada. Iya. Jadi kalau misalnya kan ada yang udah dihidangin buat kita, tapi kalau kita pengen minum bir gitu. Nah kalau untuk bir bayar jadi. Hai. Nah kita cuma dikasih ini. Oh, hai. Itu yang mau minum alkohol. Yang ini juga dia peminum handal ini. Kok tahu sih? Buset. Tahu. Cooler nggak sih? Udah. Drink
Orange juice. Kita disuruh orange juice aja, non alkohol, dan itu gratis. Emang gratis? Gratis. Kalau yang soft drink itu ini kayak ini, dia non alkohol nih, non alkohol, tapi misalnya soft drink kayak Coca-Cola atau apa itu bayar 500. Lagi yang atasnya tuh wine, soju, whiskey, Japanese sake, soy itu kan, full bottle. Nah. わかりますか？はい、わかります。大丈夫です。はい、ありがとうございます。今日はですね、しっかりと食べて飲んで日頃の鬱憤を晴らしてください。今日は天気も良くですね、この後なんか写真撮影もできるということなので、しっかりと楽しんでほしいと思います。それから今日のこの会を企画していただきました、梶原理事長よりご挨拶をいただきたいと思いますので、梶原理事長よろしくお願いいたします。皆さん改めましてこんばんは。こんばんは。この銀河ブルージング壁大文字会のこの催しに参加いただきありがとうございます。先日の18日には82名の方の参加、今日は37名の参加で、今日も来られないのが5名、コロナが、ね、なったりちょっと熱っぽいかなっていうので辞退していただいておりまして、5名の不参加ができました。ですがみんなこうやって元気にね参加していただきましてありがとうございます。今日はですね、先ほど言いましたように楽しんでもらう会なんですが、コロナ禍の中で皆さんたちが事業所同士が協力して乗り越えてくださいまして、この新しいね第5類となった今も声をかけながらいないところの職員を補充してもらったりとか、またこれからもあると思うんですけど、お互いが顔見知りになって協力してみんなで支え合っていただけたら嬉しいかなと思っております。それも含めてこの納涼祭というこのブルージングをやりました。でいらんことなんですけども、この銀河も今年で終わりだそうです。最後のこの銀河をですね、皆さんの思い出としてしっかりと目に焼き付いたり、または心に焼き付いい思い出として後世に語り継いでいただけたら嬉しいかなと思っております。で10年前にもこのクルージングをやりました。10年の時に、その時に職員たちがもう一回これに連れてね、行ってくれという声があったんですが、その後は20年の時にはコロナ禍で来れませんでした。ということで改めて今日はこの会ができましたことを大変嬉しく思います。どうぞ皆さんも元気でね、壁大文字会の職員として元気に働いていただけるよう私たちも頑張ってまいりますのでよろしくお願いいたします。はい、楽しんでください。Dihidanginnya ini ngapain sih? Orang-orang lagi ngerekam gitu. Orang lagi mau ngerekam ini gitu. Dia masuk. Ini tanganku gitu. Tahu. Kalian kembar ya? Iya, kembar sih ya. Iya, cantiknya sama gitu kan? Arigato. Takut gue. Anjing, takut. Tapi di sini aneh sini. Kita mau apa sisir? Apa sih? Ini video sih. Asik ya? Wah ini ya, situ dong lagi foto. Iya, udah cerita kamu tapi nggak mau. Kamu nggak mau nyemplung? Mati gue. Di atas ya? Ke atas. Nah. Ini kita
Ya gini, habis dinner cuman makan seemprit gitu kan. Makan apa makan? Nggak tahu. Kandu banget. Itu Kita ini makan. malah lebih. Sini ada. Disinilah. Ada ini TikTok. Iya, ada Video. Ada cakep ada. Ini juga ada. Eva namanya Eva. di atas sama sini aja. Silakan sama sini aja. Bisa nggak? Yaudah. Misi Aku juga full. 2, 3. Aduh. Aku itu bisa foto nggak sih? Cuman ini lensa wide gitu, jadi agak kurang. Kelihatan tinggi gitu. Jadi kakiku tuh pernah kelihatan panjang. Wow. Video. Ini video. Nah, ini kita buat. Ntar kalau misalnya udah 100 tahun ke depan gitu kita kangen gitu kan nonton. Gitu. Video aja nih, Bejar. Masih ada loh, kita masuk si set. Iya. Ini ada orang Padang nih satu. Unit cantik banget. Hah? Unit cantik banget. Oh. Rancak bana tambu cie. Emang pinter temannya muji gitu kan. Wih cantik banget anak siapa sih ini, aduh. Tantenya kayak pulu-pulu. Pulu-pulu, tahu pulu-pulu nggak? Pulu-pulu. Wis, Kita di sini sampai jam berapa, Pak? kita di sini sampai jam 9 lewat 10. Artis kita ini aduh. Emang bangetan ini. Kita disuruh balik. Ini hai, makanan utama kita datang ya. Jadi itu cuman cuci mulut sama cuci gudang. Ayo, lihat mana? Lihat situ bisa? Lihat sini. Lewat sini nggak bisa. Ya guys, kita ya, sama kita jalanan sama artis TikTok, artis itu bukan sama buset, cakep nggak tuh, mampus lu kan? Nah, ini kemana bang? Ke bawah kayak Loh, ke bawah sini, kenapa dia ke sana? Nyengir lagi. Pada ngikut semua lagi. bawah situ. Udah ke bawah, dimakan lagi. Udah duluan. Yuk. Weda. 女ばっかりいるんだ。そうだね。テグはうん、荒く。テグちゃん一人うん。あ、テグさん？何それよいしょ。Hey, halo. Aduh. Halo Uni. Halo Bang. Halo. Halo. Kita duduk lagi ya. Ya dikasih daging. Sekarang kita pulang ya, udah selesai makan malam. Makan malam sudah selesai, kita pulang ya guys. Nggak ada. Pada ini kita udah nyampe di pelabuhan.
Kita turun. Terima kasih mas. Nah ini kita udah balik lagi. Jadi naik kapal itu muter-muter, makan, balik lagi. Udah gitu aja. Mana-mananya nggak enak lagi. Buset kayaknya, emang nggak enak sih. Sebenarnya bukan, Tadi masih apa ya? benernya bukan nggak enak tapi selera. Belum ada sih, Ya. belum terbiasa. Dan tadi itu dagingnya juga itu medium rare gitu apa gimana gitu nggak tahu gitu. Masih merah. Masih merah walaupun bisa dimakan ya. Oh, bunga. Ada yang lagi foto, kita lewat. Hah? Ya, ke kapal. Hai. Hai. Saya ketai. Ketai sekali. Ketai harus. それは違う。これのビデオカメラだけ。ビデオカメラ。ビデオカメラ。はい。あ、こうまで。 Aman. Yang mana jelek kamera? Iya. Ipon. 4人だけ撮るからあそこ。 Iya nih. Kita disuruh foto berempat sama ibunya. Padahal itu bos kita itu, bos besar gitu ya, disuruh foto gitu. Udah penuh orang. Gantian. Nanti Ibu ini mau iya dia nyuruh. masuk tuh. Kamu tolong minta foto ini. I- Foto aja dulu. Sama kakak kan? Hai, arigato. Bisa nih. ちょっと待って。お金ちょうだい。 Bukannya codai. Arigato. Dah, kita pamit dulu, sudah selesai semuanya. Yuk. Katanya mau lihat itu bang. Si Muklis mau ke Hiroshima apa? Boleh yang itu ya? Oh boleh. Gas. Boleh itu. Malam Jam Jumat. berapa sih? Sebenarnya besok sih yang itunya. Soalnya kan Jumat pulang gitu kan, malamnya kalau sekarang. Ya sampai jumpa lagi. Ntar kalau ada jalan-jalan kita bikin lagi ya. Bye.